Kaarel Rumberg täna esiliigas debüütmängus väga valus 2-1 kaotus suurelt konkurentilt Viimsi Jotkalt. Räägi, millest ikkagi lõpuks puudu jäi? Ma arvan, et puudu jäi lõpuks realiseerimisest. Ja natuke andis tunda ikkagi see, et Viimsil on üks aasta esiliiga aas juba all. Mängutempo oli natukene kiire, võib-olla meie jaoks. Aga ma arvan, et meil oli siin teise poole alguses paar võimalust, Viimsil oli paar võimalust ja nemad realiseerisid ära. Oma poolaeg lõppes väga võitluslikult 1-1 seisul. Mida rääkis treenerite tiim poolel, kuidas teisele kolmveerand tunnile vastu minna? Otseselt üritasime ikkagi oma mängu edasi mängida. Ma arvan, et esimese poole ja 20 minutit suutsime oma mängu peale suruda, 25 minutit suutis rohkem Viimsi peale suruda. See oligi pooleks ikka 1-1. Teine pooleks proovisime uuesti oma mängu käima saada. Midagi uut ei tulnud sealt. No eile tuli teie jaoks negatiivne uudis, et teie nii-öelda kodumäng on siis toodud siia staadionile. Kuidas kommenteeriksid antud otsust ja mida arvad sellest kõigest? Isiklikus vaates ma arvan, et siuks ilmaga pole üldse kõige parem jalgpalli mängida. Et märtsi algus ilmselt pole see, nagu näha, siin jäi mitmes liigasid mängud üldse ära. Ma arvan, me oleme tänulikud, et me saime selle mängu praegu ära mängida, aga kindlasti kodustaadionil oleks olnud meil vaervan veid suurem šants, sest nagu eelmine aasta näitas, koduväljakul on meiega raskem mängida kui kuskil mujal. Teil on päris mitmed uusi täiendused talvega lisanud tulnud, näiteks Raul Rocco Riigov, eks ju, Luts ja mõni mänge veel. Et kuidas sa nende sisse sulandumist hindad ja mida sellest arvad? Ma arvan, nad on väga hästi sisse sulandunud. Natuke veel kokku mängu ja ma arvan, me näeme neid varsti rohkem põhiväljakul ka. Lõpetuseks, kuidas su enda vorm on? Oled ju mitmendat aastat tabasulus mängimus kapteni pael ka kenasti käe peal ja kuidas hindad seda? Ma arvan, mul on vorm okei. Keegi peab neid noori tagant utsitama. Suurepärane. Aitäh, Kaarel, ja edu edasiseks. Aitäh.